one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras alas 7:03. Hatod sa Indo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang baleta kan aldaw. Mga baretang balansyado, daing kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na agamatugang Webes po nganyan, petsa 3 sa bulan kan Hunyo 2021. Sa pangaran ni News Director Edwin Peralta, ako po si Mardila Daingiba sa Dumakaibanan sa Bareta alas 7. Enot sidelines gusto yung darakulang mga bareta sa lado lokal. PDRRMC istabli ng unyan pag-abot sa preparasyon kung may kalamidad. BFP ginubatan piglalaw man ang magbalyo sa sendang bagong opisina sa Hulyo 1. Katanduanes maentra sa Guinness World Record para sa may pinakalabang PCs na gibo sa natural fiber. Sa lado nasyonal, pagpapalawig na sa epekto kan paggamit kan Pondo Kambayanihan 2, aprobado na sa second reading kan Kamara. Appointment din NEDA Secretary Carl Kendrick Chua kinumpirmar na kan CA. Brand kan COVID-19 vaccine nagagamiton sa Solidarity Trial sa nasyon. Piglalaw man na iluluwas kan WHO sa masunod na simana. Sa ibang nasyon, oral drug na Molnupiravir piglalaoman na available na sa merkado sa Amerika sa loob ng 4-5 bulan. Sa lado ng Karawati Sports, pangkondukta ng bubble training ka mga national athletes para sa SEA Games sinugutan na kan gobyerno. Yan ang headlines, kunyan sa detalyes at sa bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Nagiging mas estable na sa ngunyan ang Provincial Disaster Risk Reduction Council o Management Council o PDRRMC kanalbay pag-abot sa mga preparasyon kung may kalamidad. Sa impormasyon na pinaluwas kan opisina ni Gobernador Al Francis Bichara, nagbugtak na ng Provincial Risk Reduction Central Warehouse sa Provincial Engineering Office Compound sa Barangay Salugan, Kamalig, Albay bilang antisipasyon kung may mga kasiributan tanganing pagsarayan ka mga relief goods na kan mga enot na panahon nakatambak ini sa Apsimo Building na nakakapiot man sa nasabing lugar. Sigon sa opisina kang Gobernador, ang pagbugtak ang Provincial Risk Reduction Central Warehouse parte kan innovative administration ni Gobernador Bichara na magagamit kang PDRRMC sa panahon nin emerhensya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Padagos ang operasyon ka mga bus sa syudad kan Legazpi, ang mga malls o sin merkado publiko, kaibanan ng boulevard ang sindiba pang mga open areas para sa turismo asin recreation. Ang bukas man sa publiko alagad maigot na ipinapatautob ang minimum health standard sa ibong kampagpairarom sa syudad sa General Community Quarantine hanggang Hunyo 15, 2021. Inan sinabi ni Alcalde Noel Rosal kung saan wala man yung pagbabago sa mga pigpapautob na guidelines sa syudad. Basado man ini sa pinaluwas na Executive Order No. 14 ni Gobernador Al Francis Bichara na ang mga personang may edad 18 anyos pa ibaba asin 65 pa itaas, mga personang may kamatian o comorbidities ang debig tutugutan asin pinag-iinganyar na magluwas sa indang mga residensya sa mantinidong 50% ang capacity ng mga establishmento, business asin opisina, mapapribado man o pampubliko. Ang mga bagay nini pinag-implementar bilang antisipasyon sa posibleng pagdugang pa ka mga nagpopositibo sa COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Matatapos namang girare ang pagiging squatter kang Ginubatan Fire Station dahil madali nang matapos man ang bagong BFP Fire Station na pinunduhaning kantidad na 3 milyon pesos na ipinagibo sa lote na pigdunar kan lokal na gobyerno kan Ginubatan.
Kompleto ang nasabing edipisyo sa mga kagamitan na kaipuan ka mga BFP personnel na madedestino digdi arog kan barracks na pambabay asin panlalaki, may CR, tubig, opisina asin garay kan fire truck. Sigong kay Fire Inspector Laudemer Andes, target nindang magbalyo sa bago nindang edipisyo sa Hulyo 1, 2021 sa compound kan Provincial Sports Complex sa Barangay San Francisco kanasabing Banwaan. Ang pondo para sa konstruksyon kan bagong ginubatan fire station kinuha kang BFP Central Office sa mga nakolektang fire code fees. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Sa ibang mga bareta, pusog ang asigurasyon ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Pido Garbi na tatabangan ninda ang lokal na gobyerno kan Legazpi City as yung mga Legazpenyo na maresolbira ng problema sa supply ng malinig na tubig. Sigong kay Garbi, nakipag-uro na siya sa hepe kan Maynilad Water Operation na si Randy Estrellado as nagpaliwanag ini sa rehabilitasyon na pinaggigibok ang kumpanya sa pagikan pagbuktak kan clarifier as in reservoir tanganing makomplek ang Legazpi City Water District o LCWD asin ang mandato na magdistribute nin daing patod asin sufficienting supply nin tubig inuman sa mga service areas kini sa palibot kan syudad. Sinabi ni Garbin na minado ini na dakol pang dapat sa kasuon tanganing mapakarahay ang supply ng kuryente asin serbisyo kan LCWD. Alaga nagtaon na sugarasyon na nasabing opisyal kan Maynilad na posibleng bago matapos ang presenteng taon 2021 o sa primerong kabtang kan 2022 mapakarahay na ini. Sigong kay Garbin, importante ang tubig lalo na ngunyan na may pigbabantayan pagitang pandemyang COVID-19. Idinagdag pa ni Garbin na padago siyang magkikipag-ordinar sa LCWD asin LGU Legazpi tanganing tulos-tulos asin marikas na maaksyonan ang siring na problema. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Sa dagdag pang baretang lokal, sarang resolusyon na pinasar kang konseho kang barangay Buyuan sa siyudad ng Legazpi para kay Ako Bicol Party List Congressman Alfredo Garbin na alukaran sinda nin pondo para sa road project an porsyon kan sitio Alawiaw kan Purok 5 kan nasabing barangay dahil sa makaherek na kondisyon nagaro ng salog. Sigong kay barangay kagawad Mark Azores, napasado na ang resolusyon para kay Garbin tanganing magagibon ng lakdang na makahanap ng fondo para sa rehabilitasyon kanasabing lugar. Enot kay naging miserable ang eksperyensya ka mga residente sa naging lugar sa kondisyon kan sa indang tinampo matapos na rangkahon ini kan pagrapado kan bagyong Rolly sa probinsya kan Albay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Planong mag-entra sa Guinness World Record ang probinsya kang Catanduanes para sa may pinakalabang PC na gibo sa natural fiber. Ina ang pinag-anunsiyar ni Catanduanes Governor Joseph Buboy Cua matapos na maging maugmasin makulor ang naging selebrasyon kan Abaca Festival maski nasa tao kang pandemya. Kasabay kini nagpasalamat man si Cua sa mga nagpartisipar sa selebrasyon asin sa iyang pagbati sa mga nanggana sa kinibong malenlain na kompetisyon. Target kang gobyerno probinsyal na makuha ang sarong prestiyosong award alis sa Guinness World Record para sa masunod na taon na pagselebrar kan Abaca Festival. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Makatugang yung pa ang primerong kabtang sa mga bareta sa lado lokal. Magbabalik ang bareta alas 7 sa lado nasyonal at sinibaba makalis lang kani. Ang bagong jersey, Mark Kagiwa, may bagong tapas. Stanley Ringo, It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson, Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Kevin Aguilar, Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapak sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po.
po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to. Protektado ng United Home. United Home. Sipulin Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to. Protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award at mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration. Mabibili sa mga supermarkets at botika. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na! Neurobion, Neurobion on! Neurobion, Neurobion on! Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrient, may DHA pa. Pag nasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, check the label, mommies! Help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus.
The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian, and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. DCGB, Barata, alas 7. Barata, alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Ginebra, San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Sa pagpapadako sa Tembareta alas 7, sa lado nasyonal, aprobado na sa ikaduhang pagbasa ang House Bill 9538 na may kamauutan na palawigon pa ang validity o epekto kapag gamit kan fondo kan bayanihan o bayanihan to recover as one act na mapapasuna sa Hunyo 30, 2021. Siraram kan propestong lakdang namyandaran kan Republic Act 11519 kung saan pinapalawig sa sagko Disyembre 31, 2021 ang release obligation as in disbursement kan fondo para sa iraram kan Republic Act 11494 o bayanihan to law. Eratang sinabi kan Department of Budget and Management o DBM na as of April 2021 gikan sa 165 billion pesos na bayanihan 2 maabot sa 51% on obligation rate, mantang 70.34% ang disbursement o nailuwas na pondo. Paborma na may iba-ibang ahensya kang gobyerno, arog kan Department of Health, DOH, Department of Transportation, and DOT, as in Department of Social Welfare and Development o DSWD, na palawigong pambayanihan 2 para magamit ang unspent funds as in matapos na ang kanya-kanyang mga programa. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa enot na pagsalang sa confirmation hearing, tulos na kinumpirmar kan Commission on Appointments o CA ang pagkakadesignar kay Secretary Carl Kendrick Chua sa National Economic Development Authority o NEDA. Puro pag-umuha ni tinao ka mga senador asing kongresista na miyembro kan CA kay Chua na inapod pa ni Senate President Pro Tempore Ralph Recto na nerd with K-pop looks kung saan
ang NERD nangangahulugan na National Economist for Recovery Development. Piglatag man ni Recto ang day matatawadan academic record as in professional achievements ni Chua. Bilib man si Senador Ronald Bato de la Rosa sa tali as in tibay ni Chua, kaya karaw niya na pag siya naging presidente, igibo niya ining Secretary kan Finance, Budget as in NEDA. Iniladawan man ni Senate Minority Leader Franklin Drilon si Chua na matibay as in mapagpakumbaba. Man na tinawan man doon ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri nan kapareho ni Chua ang kaipuan kan sa tuyang nasyon sa pagampa sa CA. Sinabi man ni Chua na parte kan advokasya niya na magtriyumpo ang mga programa kan gobyerno para sa ekonomiya asin sa national ID. Nagitaas pa ang reproduction rate sa National Capital Region o NCR sa 0.68 gikan sa 0.57 kanakalis na mga simana. Base sa datos kan Octa Research Group na irehistro inipon Mayo 26 sa Hunyo 1, 2021. Nakapalaman pa sa datos na nagitaas din 8% ang irehistrong 7-day average new COVID-19 cases sa Metro Manila. May kukonsiderar ining magayon na bareta dahil ini ang primera beses na nagitaas ang growth rate kan kaso sa Metro Manila pon kan may rehistro ang peak kan pigitaas kan virus sa ngunyan afera sa reproduction rate suminakatman sa 41% ang healthcare utilization rate sa nasyon mantang nasa 53% ang occupancy rate. Ang probinsya ang nakapagrehistro ng kaso iyon ang Antipolo City sa Rizal asin Santa Rosa sa Laguna. Biglalao man na may luluwas na sa publiko sa masunod na simana kan World Health Organization WHO ang brand kan COVID-19 vaccine na gagamiton para sa gigibo na solidarity trial sa Pilipinas. Sa pagdangog kan House Committee on Health, sinabi ni Committee on Health Chairman ang Hilita Helen Tan na kamautan kan briefing na ipaaram ang efforts kan gobyerno na adala ng mga issue, gaps asin mga agyat, siring man ang mga espersos para malampasan ang pigkakampang na COVID-19 health crisis. Sa update kan project leader na si Dr. Jador Lim, sinabi kay ni na pwedeng sa loob din 2 simana may anunsyo na kan WHO kung ano ang primerong bakuna na gagamiton sa solidarity trial mantang maabot sa 3 bulan man para sa ikaduwang bakuna. Aminado si Dr. Lim na mahaloy ang preparasyon para sa solidarity trial dahil dahil patulos maaraman ang bakuna na gagamiton dahil naman sa issue kan supply kan COVID-19 vaccine sa bilog na kinaban. Nasa 15,000 na partisipantes na may edad 18 sa 60 anyos ang magiging parte kan randomized trial na target na magtapos sa March 2022. Dagdag pa ni Dr. Lim na tututukan ng una para sa solidarity trial ang National Capital Region na NCR pero posibleng paiwasan pa ini o may sabay ang mga lugar sa luwas kan Metro Manila. Mas marahay na ramon nguna ka mga turista gikan sa NCR Plus ang ipinapatob na regulasyon ka mga lokal na gobyerno na nakakasakop sa sarong tourist destination area bago sila magbiyahe. Ina ni pinagiramdom ni Philippine National Police o PNP Chief Police General Guillermo Elizar kasunod kan anunsyo kan Malacanang na pigbubuksa na sa mga residentes kan NCR Plus ang lokal na turismo sa iba pang lugar sa nasyon. Tinawanin doon ni Elizar na may kanya-kanyang rules and regulations sa mga LGU na kay puan sunodon kan sa tuyang mga lokal na turista. Padagos man ang pagbantay ka mga tawang kang PNP para masiguro na masusunod ang health and safety protocols dahil sa patakot pa manggiraray kan COVID-19. Sigon sa PNP Chief, aram nindang dakol na sa satuyang mga kababayan ang gustong-gustong magbiyahe sa halabang quarantine. Alagad, importante pa manggiraray na maotob ang mga health protocols. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, biglalao man na sa laog din 4 sa 5 bulan magiging available na sa merkado sa Amerika ang oral drug na Molnupiravir na kayang mapugulan ang coronavirus transmission sa oras na maging matariumpo ang pigigibong human clinical trials. Initial na pigdevelop kan 2 darakulang pharmaceutical company na Rigibel kan Germany asin Merck kan US ang antiviral drug na Molnupiravir bilang bulong sa influenza.
Enot kini nagluwa sa pag-aadal sigon kay molecular epidemiologist Jill Roberts na kaya kaining pugulan ang viral replication na sinepektibo man ini para malabanan ang iba pang mga virus arog kan SARS as in MERS. Sa nasabing pag-aadal, guminamit ang mga researchers din sa rong ferret model para mahiling ang epekto kan oral drug na mapugulan ang paglakop kan coronavirus kung saan nahiling sa findings na nakapagpababa kan antiviral drug ang transmission kan virus. Pwede man nagamiton na alternatibo ang oral drug na molnupiravir para sa mga tawong habo magpatulok ng COVID-19 vaccine o dahil kapasidad na makakuha ng vaccine shots. Sa ngunya, nasa phase 3 clinical trials na ang molnupiravir matapos na matayumpong makompleto ang primero at ikaduhang phase kan human clinical trials. Sa lado ng karawat o sports, tinugutan na kan gobyerno ang pagkondukta ng bubble training ka mga national athletes na masabak sa Southeast Asian Games o SEA Games. Sa ipinaluwas na Joint Administrative Order kan Philippine Sports Commission, Department of Health, as in Games and Amusement Board, ikaw ang istriktong pagbantay ang gobyerno sa mga makondukta ng training bubble. Natsyempo man na ang pag-aprobar sa nasabing Joint Administrative Order dahil sa nakahanda naman ang mga sport facilities na nasa Baguio City. Nakapalaman pa sa direktiba na pirmado ni PSC Chairman William Ramirez, GAB Chairman Baham Mitra, as in DOH Secretary Francisco Duco III na pitutugutan ang mga contact as in non-contact sports na mag-insayo sa mga lugar na nasa irarom kan moderate as in low risk community quarantine classifications. Igwama ni mga nakadestinong health as in safety officers para padagos na mag-monitor sa mga health status kang gabos na mga nasa laog kan training. Sa baretang namulang garudugo ang kadagatan sa Iloilo. Nagluwas sa investigasyon ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na ang pagkakaigwanin plankton ang rason kang pagkulor kapula kan nasabing parte kan dagat sa Iloilo. Sa iyang pahid, sinabi ni BFAR Region 6 Director Engineer Roman Apari na nasabing pangyayari may konsiderar na natural na fenomena as in dahing dapat na ikaadit. Dagdag pa ni Apari na sa kada bes na nagkakaigo ng plankton sa mga katubigan, natural sana na magsorosalida ng kulor ang tubig arog kan kulor berde, pula, yellow as in brown. Katakod kaya ni piglinaw kan BFAR Region 6 na mawawara man sana ang plankton pero mantang yaon pa kaya puan iwasan ang pagdakop ng sira as in pagkarigos sa napiktaran na parte kan kadagatan. Balita! Showbiz Balita! Sa balitang showbiz, garang abo papukol ni Derek Ramsey as in Ellen Adarna sa nagkapirang aldaw ng pag-ururon sa online world na mga kissing photos ninda sa tao kan physical fitness routine. Matapos ang pakulo nindang nagkikissing mantang nag-yoga kanakagang simana, sinundan man ini kang pag-alsa ni Derek sa mga tabahay ni Ellen mantang nagkikissing na naman. Sa paglaladawang kan 33 anyos na sexy actress, aram kaning may mga nairita sa sendang trip kan 44 anyos na aktor pero enjoy siya na sinda sa ibang pagi kang pag-workout dahilan tadayaman nakakaluwas nin harong. Kabarata niya ito sa lado nin salud. Kabaliktadaan sa pagtubod ka nagkapira, bako dapat na madoon makusog ang paghilod sa mga siko as in taba o tuhod. Sigon sa dermatologist na si Dr. Jane Marquez na mahali ang oil pag kinuskus nin todo ang kulit as in marisulta ni sa pagmara as in pag-iibog kay ni as in sa kaluyan minaitom. Sinabi niya nakakapagpaituman sa mga ang mga maisog na sabon na nagdadaranin pagmara as in pagtuklap kan kulit. Mga tukang yun na po ang kabilugan ka sa tuyang pang alas 7 mga bareta. Tinipsip po na kinalap sa DCGB News Bay. Sa pangarapos tayo nakaibanan sa pagkabareta, Lado Technical, Ronald Baldo. Sa pangaraman po ni Angel Mostasa, sa pagsurat kan mga bareta sa Lado Lokal, sa ring ba nakasabay ta o kaya sa pangaran ni News Director Edwin Peralta, ako pa silang paramentas nakaibanan, mardilad daing iba, sadit sada, pero tiyan. Thank you and God bless. Abangan na po ang hapot with VP Henry Maceda, masunod na. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapot,
masunod na pagkalipas lang kaini. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra grabe ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25